Okuhayo ebi kwakorerwa ahari Bwindi Health Centre yakashatu omugomborora ya Nyamweru kandi orikukurira Stanbic Bank omuri Kabale, Samuel Mwogeza yashoborora ekigyendererwa ky'okuhayo obuhwezi obu. But our role as a bank is to see how we can partner to contribute to supplement the efforts of central government in making our communities better. Minisita Musasizi asiimire Stanbic Bank ahabw'okuhwera disiturikiti egi. The intervention Stanbic Bank has made complements our work as government. It is our role as government to provide public goods and services to the people of Uganda. Omurimo gwaitu n'okureba ngu obuheereza bwajya ki bwahika aha bantu kyekyo, kandi nenda kushaba ngu nenda kusiima Honorable Minister ti ebintu ebi ebyokukozesa tituraza kubikoresa gye kugira ngu obuheereza bwahika nkahe aha bantu. Twareebayo ebitanda eby'abakazi barabyameho bamara kuzaara, kandi twareebayo n'ebitanda ebi baraabe babyameho bakyagira mbwenu ebitanda n'eby'emiringo ebiri. Mukuru wa disiturikiti ya Rubanda, Stephen Ampire Kasyaba, naagira ngu enkwatanisa ya Rubanda disiturikiti n'obwebembezi bwa Stanbic Bank nibwo bureesireho okuhwera oku omu marwariro ga Rubanda. Nenyine kwikiriza ngu egi enkoragana yagumaho, abantu baitu baraza kuganyirwamu munonga munonga munonga. Mbwenu nabashaba mwena ahi muri, LC wanu, chairman, mushare kurungi emishango, murete obutebekana mu villages zanyu. Ebihirweyo nibyija kuhwera amarwariro agarimu Bwindi Health Centre yakashatu, Hamurwa Health Centre yakana, Bufundi Health Centre yakashatu na Ruhija Health Centre yakashatu. Gashakwa Job Namanya.